boğazımı. Kes ki ben de sen de kurtulayım. Huzuru yalanların ardına sığınmakta arayacaksan buyur ara. Kurban et beni buracıkta. İçin rahatlasın. Lakin birazcık cesaretin varsa beni dinle Gündoğdum. Anlat o vakit. Anlat. Abi yapma. Sakın yaklaşma Ertuğrul. Zaten canım burnumda. Konuş. Obanın dışında bulduğumuz yaşlı kadının cesedi. Onun katili Aytol'umdur beyim. Sen öldürdün onu! Katil! Katil! Bırak! Katil diyorum size! O öldürdü kadını! Katil! Yaşlı kadın dedi bana. Dahasında diyecekti lakin altın istedi. Hayma Anam'ın verdiği kolye gözünü doyurmadı. Bu da onun sonu oldu. Çadıra ona altın getirmeye geldim. Dahasını anlatsın diye beyim. Al, lakin döndüğümde kadın ölmüştü. Gonca Gül'ü almayayım diye anlatırsın bunları. Nasıl olduysa Gonca Gül kolyeyi bulmuş. Beni tehdit etti. Yaşlı kadını sen öldürdün dedi. Gündoğdu Bey'in onurunu korumak, namusunu korumak için bunu kimseye demeyeceğim dedi. Lakin yalan söyler beyim. Yaşlı kadını Aytol'un öldürdü. Gonca Gül de bunu bilir. Ah! Abi. Abi yapma ne olur. Abi yapma. Abi dur. Dayımı da o şeytan zehirledi. Az daha inanacaktım sana. Az daha içime attığın şüphe tohumları yeşerecekti. Lakin senin içindeki şeytan daha ölmemiş. Aytol'un da Korkut Bey'le birlikte can çekişmektedir Selcan. Ya lanet olsun kadın seni otağıma aldığım güne. Lanet olsun. Lanet olsun. Abi tamam. Tamam topla kendini. Yarın sorgulamada ne olduğunu öğreneceğiz. Yarın sen de sorgulanacaksın sen de. Al şunu elimden bir kaza çıkmadan. Bana şimdi her şeyi en başından anlatasın Selcan Hatun. Onları Banu Çiçek zehirlemedi beyim. O kız masumdur. Yeminle o yapmadı. Aytol'un Duru yengemi öldürdüğünü nereden çıkardın? O yaşlı kadın mı söyledi sana? O halde? Kimse demedi. Gözümle de görmedim. Lakin bilirim beyim. Bilirim. Ta şurada bir ses der bana. Aytol'un katildir. Bilirim cahillik ettim. Lakin bana kızmayasın ana. Bilesin ki Selcan da ben de hakkın yerini bulması için uğraş verdik. Lakin böyle olacağını bilemedik. Böylesi daha mı iyi oldu Halime? Ha? Saman altından su yürüterek bütün her şeyi çözeceğinizi mi sandınız? Beni erleriniz yok sayıp nasıl böyle bir işe kalkışırsınız? Selcan'la konuştum. Bana her şeyi anlattı. Senin de haberin varmış. Bağışla beni Ertuğrul Bey'im. Selcan nikah kadar bekle, ben her şeyi anlatacağım deyince sana söyleyemedim. Beyinden sır saklamak da ne ola Halime Sultan? Bu nasıl iştir? Eğer başta bana her şeyi söyleseydin, iş buralara kadar varmayacaktı.
Şu halimize bak.